Nama-nama makanan khas Sunda. Cireng. Aci digoreng. Tuh. Cimo. Aci. Cimo. 3, 2, 1. Salah. Cimo. Aci digemol. Tuh. Cilor. Aci telur. Tuh. Batagor. Bata. Batagor. Bata. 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 3, 2, 1. Batagor. Bakso tahu goreng. Tuh. Combrok. Aci diembrok. Naon aci di umroh. Cimin. Aci dicimia. Naon aci di cimin. Aci di cimin naon. Allah.